saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ syaũngama saa 3:30 sya kĩwĩoo, mũsyaĩĩsya, na nĩna wĩkwatyo ũendee na kwĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla. Ti matukũ 27 mweinĩ wa 12 mwakanĩ 2022, na ĩndĩ nĩ ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo tũkavikĩe kũtambania ĩmwe kuma yu nginya mũthya wa maũvoo maitũ. Nĩtawa Veronica Syombua. Teresia Mwende nũkwĩthĩwa aitũalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Eka twambe ũkwata ala tũmanengete ũito ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Ũmbanĩsye nĩ vamwe na Sonko kũtĩsya kwosany'a saii sya kumya Sakaja kĩvĩlanĩ. Kĩũyũ kya Peace Mũeni kya kana nũkũendeea na sukulu wa sekondalĩ kwĩthĩwa asyai make me na ũkwati mũnini. Masukulu amwe kwasya nĩmeyũmbanĩsye junior secondary, asyai namo maikaya ngalama ya CBC. Na nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya nĩtũkũmbanĩsye maisha na ũteti na ũtongoi wa William Ruto. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya no tũkwatanie kwĩsĩla Facebook ta Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Na ĩndĩ maũvoo maitũ twĩambĩĩsya kaunti ya Ilovi, vala ũla waĩ ngavana wa kaunti ĩsu Mike Mbuvi Sonko watĩsya kũtongoesya ĩseso ya ũkolany'a kwa saii kuma kwa ene nthĩ kũvikĩĩa kũmũng'uthũla ngavana ũla wĩvo Johnson Sakaja kĩvĩlanĩ, kĩla ũkũweta ta ũtena ndaĩa kwa ene nthĩ ma kaunti ya Ilovi. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ũla waĩ ngavana wa kelĩ wa kaunti ya Ilovi, Mike Mbuvi Sonko, nĩwaumie ũkany'o mũvyũ kwĩ ngavana ũla wĩ kĩvĩlanĩ oyu, Johnson Sakaja, kwa kĩla waweta kana ngavana ũũ ena ũtongoi ũte wa kwaĩlya na kwendeesya mwene nthĩ. The frustrations Nairobians are undergoing, and I want to tell my brother, whom you are ready to support, Governor Sakaja, he should respect business people in Nairobi. We are not happy the way he's treating people in Nairobi. We are not happy the way people are complaining in Nairobi. We are not happy about the rampant corruption that is ongoing in Nairobi. He was elected to serve Nairobians, to work for Nairobians. He was not elected to punish Nairobians. We are not happy as leaders of Nairobi. And we want to tell him, hata kama umeweka MCA kwa mfuko, Sakaja, the constitution is very clear. Sonko ũneena na kameme kaa ka mavisa ka Mũtongoi nĩwaweta kana ngavana ũũ aendeea na ũtongoi ũũ, na ũla waweta kana nĩ wa kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ, na ũla ũsũĩte ũlũsani, atongoi ma kaunti ĩĩ ya Ilovi nĩmolasimĩka kwosany'a masaii kuma kwĩ mwene nthĩ nzikaĩonĩ sya kũmũvathũla ũtongoinĩ. We can even use the people to mobilize signatures to send you home. So, this is about Nairobians. You either respect Nairobians, work for them, they're the people who have elected you, don't punish business people, yeah, do not be selective, yeah. We don't want leadership to be applied selectively in Nairobi. Ati unasaidia chama fulani ambaye hata haikukuweka kwa kiti. Yeah? So you are our brother, we are ready to support you in a very big way, but please behave like a governor. Wacha ile mambo. Unajua ni Uhuru tu alileta ujuaji mingi ya pesa nane, but ingekuwa kwa debe, wewe usingekuwa governor Nairobi. Nĩwamũtũla mũtĩ ngavana ũũ kwa kĩla waweta kana ndeũnenga ndaĩa atandĩthya ma kaunti ĩĩ, o makũlya methwe na kĩkalo na atandĩthya aa nĩ kenda kwaĩlya mĩtalatala ya mĩthũkũmĩle yoo. I'm a resident of Nairobi. Yeah, I'm a voter of Nairobi. But please, respect the great people of Nairobi. Na kung'olewa si lazima wananchi wakung'oe. I mean, MCAs na senators wakung'oe. We can use the power of the people to remove you from that seat. Tumekunyamazia sana because we respect you, we respect the president, we respect the UDA party ile imekuwa kwa kiti. But ukianza kinyoriro ya kudharau UDA na president na deputy president, I'm sure we are going to cause havoc kwako. Hutarun hiyo Nairobi vizuri wewe. Yeah? You are our friend, we like you, we respect you. Please, respect the great people of Nairobi. Watu wa transport, watu wa mabiashara, sit with them. Yeah? MCAs wamelift ban ya bar owners na clubs. Yeah? Wewe unasema it is still there. Wewe wacha mchezo bana. Ulipigiwa kura na wananchi kukalia hiyo kiti. Wacha kudharau wananchi. Club owners, bar owners, let them work vizuri, let them wakae na watu ya mashule, watu ya ma residents, we agree volume aina gani itakuwa inawekwa kwa clubs, clubs ziendelee kufanya biashara. People have invested in their biasharas. You cannot wake up just one day tusema unafunga clubs. Whom do you think you are? Behave, my friend. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee, mũmanyĩw'a ũmwe kwa ĩsyĩtwa Peace Mweni kuma ũtũinĩ wa Kalie Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua yu ena kĩũyũ ĩũlũ wa masomo make, vala ũkũweta kana ndesĩ kana nũkwĩthĩwa ailika sukulu wa sekondalĩ ona ĩtina wa kwĩka nesa na ũkwata maksi 398, kwĩthĩwa asyai make mena ũkwati mũnini. Na ĩndĩ Boniface Mutisya nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Nĩ ũtanu atũi na ene nthĩ vamwe na asyai ma mũmanyĩw'a ũũ maendee na ũtanĩa maũsũngĩo make maseo ũtũinĩ wa Kalie Matũngũlũ, na kwĩthĩwa ne ũmwe katĩ wa ala manekĩte nesa, ĩndĩ ũmwe wa ngũmbaũ ila syaĩle ũtanĩwa nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ. Ndaũsoma nĩtw'ĩka accountant. Strategy ya kũkwata marks 350 and above, na ĩla neewie nĩna 398 nĩnatũngĩe Ngai mũvea na neew'a mũyo. Nendaa ũsoma nĩ Mary Hill kana Pangani Girls. Na nĩnasomie, neekĩaa vitii nĩ sukulu, na ngew'aa alimũ, ngew'aa asyai, na ngew'aa kĩla ngũtavw'a, na ndithukĩĩsya kĩlasinĩ, neew'aa nĩ mwĩwi. Wĩa wake nĩ kwĩthĩwa anekĩte nesa, na atanamba ũmanya ũndũ ũkwĩanĩsya ndoto syake kwĩthĩwa mũsyĩ woo wĩ na ũkwati mũnini, na asyai make namo mate na ilovia sya ũmũsomethya nthĩnĩ wa masomo make. Nĩnaĩvĩawa school fees nĩ sukulu, nũndũ nĩmanengete scholarship ya kuma class 7 mbika class 8. Nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ nĩnakwatie scholarship ĩsu. Asyai makwa maitonya nũndũ mo matethasya wĩa wa kĩvalũa, ndyĩsĩ kana nĩngũtwawa sukulu. Nyinya wake nĩwaelesya ta wĩthĩĩtwe na ĩvinda yũmũ aendee na ũsomethya mũmanyĩw'a wake, na ala manamũkwete mbau nthĩnĩ wa kĩsomo kyake mavikĩie naomba mathoka nthĩ, na ndanamba ũmanya vala ũkwĩsũmya ilovia syaendeea na ũsomethya mũmanyĩw'a ũyũ. Nĩ nyinya Peace Mweni, na kuma nasyaa Peace, vethĩĩtwe na struggles nũndũ ndasyaĩtwe e weka, nĩ syana itano, na vethĩĩtwe na struggle sya kũsoma nũndũ tũthũkũmaa o ivalũa, na ĩla wakwatie scholarship ya kũthi Syokimau Blessed Assurance, nĩtwatũngĩie Ngai mũvea, na twoona Ngai atũlilikanĩte mũno nũndũ asomaa o na thĩna e ngomenĩ. O ĩla kwendeka o mbesa ũkethĩa ve o na thĩna wa kũĩva nũndũ tũinethaa twĩ na wĩa tũtonya ũmũsomethya nesa. Na Ngai eeka kyama, amũmanthĩa, akwata scholarship na athi sukulu. Na sukulu vala ũnasomeaa, anaĩvĩawa kĩla kĩndũ, na anambodea sukulu, anasponsetwe na kĩla kĩndũ kyonthe. Na twatũngĩa Ngai mũvea nũndũ ĩla ũneekie mũtiani wa class 8, Ngai nũnamũlilikanile, na tũina expectia kĩla ũnakwatie, lakini twĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ aneekie mũtiani na akwata marks 398, na nĩtũũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kĩu, na twĩ na ũtanu mwingĩ mũno vyũ. Ĩngĩ asyai make nĩmekũelesya ta mena mũio mũito kwĩthĩwa mena amanyĩw'a angĩ manaminie sukulu na angĩ maendee na ũsoma, na onthe maenda ilovia sya kũĩvĩa maelo ma sukulu kũĩkĩĩthya kana ndoto syoo nĩsyavikĩa na kwĩanĩa. Na mũio mũito kana wĩa wa ũsomethya ũendee na kwongeleka kwĩthĩwa wavikĩie na ĩka nesa nthĩnĩ wa mũtiani. Tũi na ũtonyi tũtonya ũsomethya mwana ũũ, na nĩvo tũkwasya kana ketha ve o mũndũ wĩ na ngoo ya ũlau ũtonya ũtũtethya kana mwana ũũ akasoma, no twĩw'e mũyo na tũketha na ũndũ wa ũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kĩu. Nũndũ mwana ena vata na kũsoma, nũkwendwa i sukulu, anaisye enda ũthi Pangani Girls, na ithyĩ tũi na ũtonyi wa ũmũtwaa sukulu ĩsu. Kwoou vakethĩwa ve o mũndũ ũtonya ũtũtethya ĩ kana mwana ũũ akasoma, nũndũ nũkwenda ũsoma ũkĩlye kĩsio, no twĩw'e mũyo. Syana itano, wa mbee nĩwĩkie form 4, wa kelĩ ethi form 3, na ĩndĩ ũyũ wĩkie, ũla ũngĩ ethi grade 5, na ũla ũngĩ ethi grade 3. Amekaĩla silikalĩ, andũ ma ngoo ya lũũ vamwe na atongoi kũlikĩla katĩ na ũmatetheesya nthĩnĩ wa kũsomethya mũmanyĩw'a woo nthĩnĩ wa mwaka ũkĩte, kenda kũtetheanĩsya na kũĩkĩĩthya kana ndoto syake nĩsyavikĩa na kwĩanĩa, kwĩthĩwa aneekie nesa na maũndũ ma kĩũkwati vamwe na mawĩa moo mavikĩe na kwanangĩka na mate na mbee kana ĩtina kũvikĩa na ũmũsomethya. Ĩvethĩĩtwe ve struggles, na kwana nũndũ yu hali yĩilyĩ, kuma o kuma ĩvinda ya corona, andũ maũndũ nĩtwa-affectiwe, mawĩa ma-affectiwe, na wesa ĩthĩa yu no ivalũa. Wesa ĩthĩa yu mũndũ ethũkũmĩe o kyaũya. Kwoou nĩna ũtanu kwĩ Ngai. Na nengĩ, o ũndũ inyia wa mwana wasya, ithyĩ tũi na ũtonyi wa kũtwaa mwĩĩtu ũũ witũ sukulu ĩla ũkwenda. Na we nũndũ enda ũtw'ĩka accountant, twĩenda ũzima ndoto yake, tũmwĩa aithi atw'ĩke maid. Kwoou nĩtwenda kwona ũndũ tũtonya kwĩka through kwĩta o andũ ma ngoo ya ũlau maisye kana no asome, enda ũtw'ĩka accountant ũndũ mwĩw'a, na twĩenda ũmwĩa vaitonyeka, twenda ũmwĩa nĩvatonyeka, onetha tũina ũtethyo, Ngai nũtonya. Mũtongoi TV kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Sukulu ũmwe ũneekĩte nesa mũtiani wa KCPE kũya Mbooni, Kalawa Winners Academy, nĩwasya ta wĩyũmbanĩtye kũthokya kĩsomo kana ta wĩyũmbanĩtye kũthokya junior secondary. Maikũlya sukulu ila ingĩ iteyũmbanĩtye ivikĩe na kwĩyũmbany'a, namo asyai maikũlya silikalĩ ivikĩe kũlikĩlĩla katĩ na kũtetheesya ĩũlũ wa ngalama ĩla yĩ ĩũlũ ya kĩsomo kya CBC. Caleb Kyalo wa Mũtũnga na maũvoo. Sukulu wa mũsingi wa Kalawa Winners Academy ũkĩtanĩa kwĩka nesa nthĩnĩ wa mũtiani wa KCPE, director wa kĩmanyĩsyo kĩĩ, James Kĩng'oo Mũngũti, nĩwaĩkĩĩthya kana sukulu wake yu nĩwĩyũmbanĩtye kwondũ wa kĩsomo kya junior secondary school kĩla kĩvanĩĩwe kwambĩĩsya Kenya yonthe nthĩnĩ wa syumwa mbũthũ syũkĩte. Akĩneena na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV, director Mũngũti nĩwaweta kana ilasi sya junior secondary, nyũmba ya kombyũta kana wendeew'a computer lab na science laboratory, syonthe nĩ nzeũvye, na ũũ nĩ nthĩnĩ wa nzika yoo sya kũĩkĩĩthya kana syana ila syeeka nesa nthĩnĩ wa mũtiani wa KPSEA vaa Makueni na nza wa Makueni nĩsyakwata vandũ vaseo vena nzeve ya kĩsomo. Nĩnĩthĩiwe nĩyũmbanĩtye kwondũ wa kwambĩĩa junior secondary school, na junior secondary yĩ tayari. Nĩnzeũvĩtye ilasi ilĩ ila they are ready for the junior secondary school, na ngaseũvya lab ila nĩ properly nĩ equipped nesa. Na nĩ ĩndĩ nũndũ wa kĩtumi kyukyu, nĩtũneekie KPSEA, na nĩ sure syana sya vaa nĩsyũ perform nesa, na after performance, ii vandũ syĩthi kethwa katika class kĩla kĩ vaa, nũndũ class nĩ complete, we have enough, twĩna enough water, twĩna enough facilities. O ta ũu ĩngĩ nthĩnĩ wa ũneenany'a namo ma asyai sukulunĩ ũũ makĩweta kana nĩmeyũmbanĩtye kwondũ wa junior secondary, nĩmenda silikalĩ nayo ĩlikĩle katĩ yĩ syana sya CBC ila ineekie grade ya thanthatũ syĩtha ilika junior secondary, matetheew'e nthĩnĩ wa mĩyũmbanĩlye na vala menda silikalĩ ĩnengane imwe wa syĩndũ ila matonya kũũa ta mavuku. Silikalĩ ĩtonya ĩka, no ĩkatũtetheesya ũkesa ĩthĩa syĩndũ imwe, nũndũ cost ya syĩndũ imwe yĩ ĩũlũ, ũkesa ĩthĩa ve material ala mekwendeka, ĩ cost kwa mũsyai nĩ burden. Kwoou ũndũ silikalĩ ĩtonya ũlika ũkesa ĩthĩa nĩyatũ provide na ii material. Tumekuwa na junior secondary ambao ni elimu ambayo imeingia sasa kwa kuwa ni first time that we are going to have the CBC classes, and we have everything. In our school we have the school laboratory, and it is very poor, it is fully equipped with everything. So we request all the parents from the around, either Kalawa, all over the country, to come to your school. Sukulu wa Kalawa Winners Academy nĩw'o ũneekĩte nesa nthĩnĩ wa zoni ya Kalawa, sub-county ya Mbooni, na vala ũnaĩ na mean score ya marks 333, mwanyĩw'a wa mbee Evelyn Kĩsyusya ena marks 395. I have been studying here. I was in class 8. I was the leading girl in Kalawa Winners Academy. I'm so glad to have scored 395, being the leading girl. The school has been good. The teachers have been committed with their work. Although the term was too short, the time was very limited, we have been doing all the best. We have been having group discussions in our classes. The teachers had completed their syllabuses. I'm in grade 6 and I did the exam and it was fine. Nilifanya mtihani wa KPSEA na ninatarajia kuenda junior secondary hapa Kalawa Winners. Caleb Kyalo, Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa Kalawa, kaunti ya Makueni. Mwandĩki witũ wa maũvoo Kennedy Mũlinge nũtũmbanĩsye ngewa yĩ mwanya ĩũlũ wa maisha ma ũteti na ũtongoi wa mũsumbĩ wa Kenya, Doctor William Ruto, na nĩ ngewa ĩla ũmĩnengete ĩsyĩtwa ya Ruto kuma nthĩ kwambata. Ĩũlũ wa kwĩtha akwatĩĩie na akwatĩĩe ovisi ũla mũnene wa kĩũteti vaa Kenya, ũngĩ nĩwĩsĩkĩe kwa mathekany'a make kĩwanzanĩ kya kĩũteti. Na mimi niliwaambia hawa ndugu zetu wa mtego ya kunasa, kwa sababu wamekosa agenda, wakaenda wakatengeneza mtego ati ya kunasa watu. Ukisikia anafika hapa anasema, "Nasa huyu, nasa huyu." O ĩngĩ nĩwĩsĩkĩe kwa mĩũngamo yake mĩlũmu kĩwanzanĩ o kĩĩ kya kĩũteti na maũndũnĩ meũkony'a ũtongoi. If it is the issue of taking political responsibility for the officers in my ministry, I expect the Prime Minister to lead the way by taking the political responsibility for the officers in his office. Ti ũngĩ ĩndĩ nĩ mũsumbĩ wa katano na wa oyu wa nthĩ ya Kenya, William Samoei Arap Ruto, ũla wasiiwe myaka 56 mĩvĩtu kĩsionĩ kya Sugoi, ti vaasa mũno na mũsyĩ mũnene wa Eldoret, kauntinĩ ya Uasin Gishu. Kĩĩ nĩkyo kĩsio kĩla wasyaiwe na kũsomea, vala wasomie sukulunĩ wa mũsingi wa Kerotet mbee wa kwĩyũnga na sukulu wa sekondalĩ wa Wareng, na ĩtina sukulunĩ wa imwana wa Kapsabet Boys ũla wĩ kauntinĩ ya Nandi, na ĩtina nĩ kĩmanyĩsyonĩ kya kĩsomo kya ĩũlũ kya University of Nairobi, kũsomea maũndũ ma ũkunĩkĩli wa nyamũ na mĩmea. Ndata ya kĩũteti ya mwana ũla kwa ĩvinda yĩmwe watwaĩasya kĩvalũa kya kũta ngũkũ yambĩĩsye kumya kyeni mwakanĩ wa 1992, ĩtina wake kwĩtha aĩ ũmwe wa ala matongoesye ĩkundi ĩla yĩtawa Youth for KANU kana YK92, ĩkundi ĩla aseũvĩte kũtetheesya mũsumbĩ wa kelĩ wa nthĩ ya Kenya, Daniel Toroitich arap Moi, kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwaka ũsu, ĩtina wake kwĩtha akwatĩte ũsindani mũnene kuma vala ve syama sya Ford Kenya, Ford Asili na kĩla kya DP. William Ruto ayambĩĩsya kwaka masenze mũtetinĩ wa nthĩ ya Kenya ĩtina wa kũsinda kĩvĩla kya ũmbunge wa Eldoret North ũsakũaninĩ wa mwaka wa 1997 ungu wa kyama kya KANU, vala wasindie mũteti mũtĩnĩka Reuben Chesire ũla waũngamĩte na kyama kya NARC Kenya. Vaa aingĩ maitw'a kũseng'a ũndũ ndata ya kĩũteti ya William Ruto yaĩ ĩnambĩĩsya kwongela kyeni. Many people, when I ran for the first time in 1997, when I went around, because my father was not prominent, many people did not ask me, "Oh, who is your dad? Is he the managing director of this company? Was he a chief? Was he what? Was he what?" I told them it was not all that. Vala ĩtambya ya mwaka wa 2002 ya kyama kya KANU ungu wa mũsumbĩ wa kelĩ Daniel Toroitich arap Moi kũkwatana na kĩla kya NDP, na Moi kũtangaasa ta ũkũkwata mbau Uhuru Kenyatta masembanĩ ma kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwaka ũsu kwĩthatya Raila Odinga, ũla weteele kwolotwa nowe ena nguthu ya ateti angĩ mevo Kalonzo Musyoka, George Saitoti, Charity Ngilu na William Ole Ntimama, ala mathamie kyamanĩ kĩu kya KANU kwĩyũnga na mũsumbĩ wa katatũ Mwai Kibaki na kũseũvya ngwatanĩo ya NARC. O ĩngĩ kwanengie ĩvuso kwa William Ruto kũtonyelela nyũmbanĩ ya KANU na kwosa mwanya ũla watiĩtwe nĩ Odinga wa mũandĩki mũnene vaa Ruto, ũla wakwatĩte mbau Uhuru maivalũkw'a nĩ Kibaki. Anyanya make ma vakuvĩ na ataalamu ma kĩũteti maimũweta ta mũndũ wĩsĩ kwĩka masavu na kũthima nzeve ya kĩũteti William Ruto. Atũmĩie ĩvuso ya kũvalana kwa ũnyanya katĩ wa Mwai Kibaki na nguthu ya Raila Odinga mwakanĩ wa 2005, mĩsinginĩ ya kũseũvw'a na kũvĩtũkĩthw'a kwa katiba kaimbya ka Kenya. Kũvanĩĩa ũnyanya mũseo katĩ wake na Raila Odinga, ũla waseũvĩtye kyama kya ODM, vaa Ruto aitw'ĩkĩthw'a wa katatũ maũndũnĩ ma ũtongoi wa kyama kĩĩ kya ODM. Nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka wa 2007, ũla mosũngĩo make maluie nduuthĩ na kũtia aingĩ mate thayũ na aingĩ mate na vandũ maveta mũsyĩ, Ruto ayoneka kwĩtha aĩ mbee kũtetea ũsindi wa Raila Odinga vala nthĩnĩ wa silikalĩ ya mũkate nusu ĩla yaseũvĩtw'e katĩ wa Kibaki na Odinga. Ruto atũviwe ũminista wa ũĩmi na ĩtina kwĩthĩwa e minista wa kĩsomo kya ĩũlũ vaa Kenya. The chairman of the commission had just read the results of Molo. We asked him to repeat those results, and he did. This is a copy of the document of the results signed by the returning officer, Mr. Julius Bisen, who is very well known to me because he was our education officer in Eldoret. Ũnyanya wa aa elĩ ũyambĩĩsya kwĩka ngatĩ ĩtina wa makoani ma nduthi sya ũsakũani wa mwaka ũsu wa 2007 ĩtina wa Ruto kũweta ta ũmwe katĩ wa Akenya ala maunĩĩe ngũ nduthi ii ala mavatisiwe Ũkamba 6 na kũsikatwa kotinĩ wa ICC Netherlands. Vaa Ruto ayambĩĩsya kũmũtũla mũtĩ Raila Odinga kwa kũema kũmũtetea, maũlĩku mbeange maikũsĩĩwa ĩtina wa Odinga kũmũvuta Ruto ta minista wa ũĩmi silikalĩnĩ wake ena Kibaki. Esĩkĩe kwa ũneeni wake mwĩthĩanu, Ruto ndaakw'a ngoo ndotonĩ ĩla wendaa kũĩkĩĩthya nĩyeanĩa. I want to be president of Kenya. Seek and you will find. Knock and it will be open to you. I will hang on to those words. Ndoto ya mwalimũ ũũ wa tene yambĩĩsye kwĩyaka ĩtina wake kũtangaasa mũũngamo wake wa kĩũteti ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2013. Vaa itangaasa kũkwata mbau Uhuru Kenyatta na kũseũvya kyama kya Jubilee katĩ wa syama syoo sya URP na TNA, kyama kĩla kyasindie ngwatanĩo ya CORD ya Kalonzo Musyoka na Raila Odinga. Ĩkinya yĩtiala kwĩtha yĩyo yĩ ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2017 vala mavalũkilye ngwatanĩo ya NASA ya Odinga, Mister Musyoka, Mudavadi na Wetangula. Sasa huyu mtu ya kitendawili anazunguka zunguka hapa, barabara gani amejenga? Hospitali gani amejenga? Maji gani ameleta? Kina mama hapa wanajifungua bure na serikali ya Jubilee, ni kweli si kweli? Sasa nyinyi ni watu ya kupigishwa kitendawili na story, alafu mpigie mtu kura, mtu bure? Ah, bwana. Hata mimi ni mtoto wa mfugaji, na mfugaji ako na akili, anajua kupima, hapa iko maji, hapa iko nyasi, hii ingine ni story na kitendawili, unawachana naye. Mũthoi wa Ruto woonekie wambĩĩsya kũlika ndoti mwakanĩ wa 2018 ĩtina wa president wa kana wa nthĩ ya Kenya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kũyĩvathũkany'a syonthe na kũkethany'a ngethinĩ yĩ nguma ya handshake. Ndoto ya Ruto ya kwĩtha e president yĩkwata ũkũno ĩtina wa Uhuru Kenyatta kũtangaasa ta ũkũkwata mbau Raila Odinga ũsakũaninĩ wa mwaka ũũ wa 2022. Ruto aitĩwa kwĩthatĩa e weka na ovisi wake kũtiala wĩ ĩsũngũla ĩtina wake kũvenwa wĩa wake na kũnewa ũla waĩ minista wa maũndũ ma nthĩnĩ, Fred Matiang'i. Our members of the provincial administration, nobody should blackmail you, nobody should intimidate you, nobody should force you to run errands for any political party. You are servants of the people of Kenya. You are protected by the constitution. You are protected by the law to serve all Kenyans equally. Azimio must look for their own errand boys and errand girls to run their own agenda. They cannot misuse public servants to be errand boys and errand girls for their failed project called kitendawili. Maitũ mũyaseo, mũyaseo ingĩ. O na ũu wĩ o vo, Hustler 001, o tondũ weeyĩtaa ĩvindanĩ ya campaign, ndaakw'a ngoo. Ta nzĩa nene ya kũĩkĩĩthya nĩweethĩwa na kĩanda ũsakũaninĩ mũvĩtu, Ruto ayũya ituĩ ilĩ nene ila syaseũvĩtye ngwatanĩo ya NASA, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Vaa aitila kĩmanza kya kula sya Western Kenya, aiyĩngĩsya ĩlembeta yake ĩsonĩ na akwatiwe mbau nĩ ĩlembeta yake ya Rift Valley na ĩla ya Mount Kenya. Ruto ayĩuta kula milioni 7.1 na kũia nthĩ mũsindani wake wa vakuvĩ Raila Odinga, ũla wakwatie kula milioni 6.9. Nzikayo sya Odinga sya kwenda kũvĩndũa kũsakũa kwa Ruto kwĩsĩla koti wa Supreme ikima ũkũtũ ĩtina wa majaji mũonza ma koti ũũ wa Supreme kũvya ĩtheka ĩkoani ya Odinga. This also turned out to be no more than hot air, and we were taken on a wild goose chase that yielded nothing of probative value. I, William Samoei Ruto. Ruto aia kĩthitũ kya ovisi matukũ 13 mwei wa kenda mwakanĩ ũũ na kũtw'ĩka mũsumbĩ wa katano wa nthĩ ya Kenya. And that I will protect and uphold and uphold the sovereignty, the sovereignty, integrity, integrity, and dignity and dignity of the people of Kenya. Of the people of Kenya. So help me God. So help me God. Ken Mulinge, Mũtongoi TV. Nzama yĩ mwanya ya Senate ungu wa mwene kĩvĩla wayo na ũla nĩ seneta wa Kakamega Boni Kalalwe nĩyatwaĩsya syĩkalo syĩ mwanya kwĩthukĩĩsya ngalĩko syelĩ, ĩla ya ngavana wa kaunti ya Meru na mbunge ya kaunti ĩsu, vala Kawira Mwangaza waleana na na mavĩtyo ala ũkũsikatĩwa ta ma kũtũmĩa ovisi naĩ, kũandĩka mũũme wake nthĩnĩ wa ovisi wake na maũndũ ma mũthemba ta ũsu. Vala ĩndĩ ĩno nzama ĩno ĩkwĩkwatĩw'a kumya ũtwi matukũ 30 mwai ũũ, na ĩndĩ nĩ wa katano. Making their case. But the senator will, over now. Quarter over now. Very good. Thank you very much. Members, you okay? There is one last charge on, you have said that the governor has violated the Public Finance Management Act. Yes. Has the governor expended any money without the approval of the county assembly? No. Has he expended any money without a budget? No. Has the county lost any money? None that I'm aware of. None that you are aware of. Yes. Has she paid any ghost worker who is not on the payroll, to the best of your knowledge? I'm not aware of the payroll in the presence or absence of ghost workers. You are not aware of. Yeah. When the governor came to address the county assembly on 24th of October, yes, and there was a crowd, and then she was pelted with stones, would you ascribe that day as a governor's meeting where she organized a riot, or she had come to address the county assembly? I don't think she had come in peace. No, she had not come in peace. Yes. But you cannot say she organized riots. Did you see her organizing the riot? If I come with a crowd of goons, you know, by the way they dress and everything, chanting, I think you would be the one who has mobilized them, because there's no way they could have known you are coming so that they come at the assembly. But the previous day, the county assembly MCAs, including the speaker, had given a public address. You remember? Yes. So could the members have also been incited by that public address? The members of the public? Yeah. Would you know whether they were incited? I wouldn't know. You wouldn't know. Yeah. But it's a possibility. I don't think there were incitements from the members unless you pin them out that this was inciting and could have read the crowd coming to the assembly chanting. But you expect members of the public heard that? There was a misconduct in respect to CECs. Yes. Has the governor gazetted the number of CECs who will serve in her cabinet? She gave the list in her speech. Yeah. She gave a speech from her office. She gave a speech. Yes. But you don't know any cabinet position she has gazetted that she has violated. Do you know any? Reframe your question. The way a cabinet is constituted in the county level, the governor decides how many ministries she will have, and she gazettes those offices. Is that correct? She doesn't gazette, but she writes to the assembly saying she has nominated these members of the county executive committee member. Is there a time limit within which she must do that? There is no particular time limit. Is there or there is not? There is no particular time limit. There is no particular time. Yeah. Mũsyaĩĩsya, eka tambe ũkwata ũthũmũo, nĩngwĩthĩwa ndisyokethya o mĩtũkĩ. Itambaa ii nĩsyo isova sila sofa set ũsyonaa siĩtwe kũu Nakumatt, ma supermarket ene. Ĩĩ. Lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambimĩanĩsya o vandũ. Nae fix nĩyĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyo ino nĩ vingũe seva yakwa. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba wĩva? Yĩiko ya ngasi, ya makaa? Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vitu? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15. Isu nĩ kwa, isu na mĩana? Nĩ ĩtatũ. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Bwana Mark. Yes. Nzuri sana mtu yangu. Naona hapa ni kazi. Hapa kazi tu. Najenga hapa Kitengela. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nahitaji za mjengo. Kama naweza pata, nitazichukua hapa hapa kwako. Mabati, tuko na kidogo store. Hiyo sitakudanganya. Shovels, hii naona unataka 22, sisi yenye imebaki hapa ni kama tano. Timber, hiyo sitakudanganya, hiyo hatuna. Simiti si unaiona? Iko kwa upande. Ukinipatia mpaka Tuesday, hizi vitu yote utaipata hapa. Mpaka Tuesday unanihakikishia kila kitu nitapata hapa. Yes. Asante. Sawa, sawa. Sasa najipatia stress hapa na Yetu Sacco wameshafika Kitengela. Si nakimbia wanipatie ni finance hii biashara. Katunge? Yes. Nataka nikimbie pale Yetu Sacco. Si umesikia wamekuja Kitengela? Juu huyo customer vitu anataka ni mingi na zingine hatuna. Nataka nikimbie. Niende nichukue, nijue vile watatufinance. Finally, Yetu Sacco is in Kitengela. We offer loans to help you grow and boost your business such mortgage loan, Super Mapato loan, M-Yetu mobile loan, Musingi loan, and Kilimo loan. You can now become a Yetu Sacco member by various accounts such as Hazina Savings Account, Kilimo Savings Account, Mapato Savings Account, Bakisha Savings Account, Yetu Junior Savings, Corporate Savings Account, Digital Savings Account, and Fixed Deposit Account. Contact us on info@yetusacco.co.ke, 0724 114444, +254 6450 51399, +254 111 038 000, or visit our website www.yetusacco.co.ke. Yetu Sacco, your success, our pride. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya. Ũkunĩkĩli weekwa nĩ kambuni wa Infotrack wĩonany'a kana Mũsumbĩ William Ruto athũkũmĩte naĩ kwĩanana na mawatho make ala wathanĩte ma kwĩthĩwa ovisinĩ mĩthenya 100, maũndũ ala ũkethĩwa atethetye na mũno mũno ma kwaĩlya ũkwati. Under infrastructure in a nutshell, the president has scored 51%. That translates to a C. And then we also included there his performance with regards to foreign affairs, dealing with regional and international countries as the Kenyan government. And there he got a significantly higher score than we've seen in the past at, you know, a mean rating of 62%, which generally translates in terms of foreign affairs to a B. So in a nutshell, on the elements that the president pledged to work on, his score is a C. The areas that seem very critical for him to address as a matter of urgency are the economic areas, where he should address the, you know, cost of living, the cost of basic commodities, and then the, you know, expanding of the wealth creation bracket so that we have financial inclusion for those who are marginalized, women, youth, persons living with disability, the elderly who have, you know, at this point lost their ability to actively generate their own income, and indeed all the Kenyans who live within the low income bracket. If he does so, then perhaps when an assessment of the scorecard is done in the first year, then perhaps we'll see the assessment moving from a C to a B plus or even an A. Ene nthĩ ĩvindanĩ maendee na ũtanĩa sikũkũ nĩmakũlw'e monany'e wendo kwa andũ ala mena ũkwati wa nthĩ na ala me mamutha me mwanya kwonany'a wendo kwa kũmanenga syĩndũ sya kũtanĩa sikũkũ. Na ĩndĩ Onesmus Kyalo ena ĩ ngewa. Mũtavany'a wa kanisa wa Global Christian Fellowship Gabriel Kyalo nĩwamakũlya ene nthĩ kũtetheesya ala mena ũkwati mũnini na kũmony'a wendo ĩvindanĩ maendee na kũtanĩa masikũkũ. Gabriel aneena kĩĩ kavindanĩ kala watambũka vaa kauntinĩ ya Kitui e mwamba na ikundi ya Young Visionaries Foundation kũnengana ũtethyo wa sikũkũ kwĩ andũ ma ũkwati mũnini na ala akũũ kuma sub-kauntinĩ ya Ikũtha Kitui kya Ĩtheo, vala amakũlya ene nthĩ kwonany'a wendo mate kũvatha ala avinyĩĩe isionĩ sya ndũanĩ. Wendo nĩ kũshare. Ndwĩsombĩa nũmbendete, na ndũnenge kamũtu kamwe ka sikũkũ. Na etha nũmbendete, no nginya ũshare nakwa kĩla wĩ nakyo. Na maandĩko maasya Ngai witũ nĩ wendo. Na nũndũ Ngai witũ nĩ wendo, twonanie wendo ithyĩ ene kwa ene. Tũũngamai na ala matetonya. So, ndwĩsombea nũmbendete na ndũshare nakwa. Ĩvundĩsyei, wĩ vala wĩ, kala kanini wĩ nako, kala Ngai ũkũnengete ku kanini, nĩko kakwenda ũtethya mũndũ ũyũ ũngĩ. Ku yana ĩsu ĩmwe ũkwasya ndĩtonya. Ve mũndũ ũtonya kwata yana ĩsu ĩmwe na yamũtethya mũno. Ve mũndũ ũkwona ũmũne mũtu ũmwe wa nganũ, titaona amũtethya. Lakini mũtu ũsu ũmwe nũkwĩwa kwake, na syana syake, na ũsukũwe nĩmakwasya mũndũ ũsu na athimwe. Kwĩanana na mwambĩlĩlya wa ikundi ii nĩ kana kĩeleelo kyoo nĩ kũtetheesya ala matetonya isionĩ sya ndũanĩ na kũmony'a wendo no kana kwĩw'a me andũ ma vata isionĩ sya ndũanĩ. Young Vision yambĩĩsye 2018. Nĩvo twonie nĩtwaĩle kũkesany'a na andũ maitũ ala mateweza, tũkamanenga ũsikũkũ o kala kaini, lakini twĩ hope with the time nĩtũkap anene tĩmanenge lĩu mũseo. Kũkwata andũ ano tĩmanengae lĩu, nũndũ ithyĩ kwa ithyĩ tĩ mesĩ, lakini tũtũmĩaa mũndũ ũla ũvu katika community, ũla wĩsĩ in and out, nĩ ũla mũvinyĩĩe. Mũno mũno tũtũmĩangaa mapastors, nũndũ tĩ kĩndũ kĩtĩodea kanisanĩ. Tĩĩa pastor enda ũtũmanthĩe mũndũ ũla wĩsĩ nĩ mũvinyĩĩe, na mũndũ ũla wĩsĩ ũkwati wake nĩ mũnini, ũtũetee list ĩsu. Ĩngĩ nĩmakũlya ala mena wendi wa kũtetheesya kũlika kĩkundinĩ kĩĩ na kũkwatana namo nthĩnĩ wa kyalo kya kwonany'a wendo kwa ala matetonya, vala ĩngĩ makũlya silikalĩ vamwe na makundi mate ma kĩsilikalĩ na ala methĩa mayenda kũmatetheesya no kana kũvikĩa andũ ĩngĩ mamakwate kw'oko. Young Vision twasya twĩ ithyoka twĩtonya, lakini twakwata any organization, any foundation from anywhere ĩla ĩtonya kũngama naitũ, I think we can reach to many people. No tũvikĩe andũ aingĩ mũno vyũ. No sometimes nĩtũkĩthĩte tũte na mbesa na ĩkatũgharimu mũno kuma mĩvukonĩ yitũ. So to all other organizations, foundations, wherever you are, etha no mũtũ support, mwĩathokye. Nĩtũthokasya andũ ma mũthemba tenu. Mũngame naitũ, mũngame na vision ĩno, nĩ kenda tũvikĩe more communities. Aa nĩ amwe ma ene nthĩ ala mavikie na ũtetheka na sikũkũ wa lĩu kuma kwĩ ikundi ii maineena na Mũtongoi TV. Na ũtanu nũndũ wa ũthokewa kanisanĩ ya CCM Mwambanĩ nĩ mwana syathĩka syana sitũ, matwathima na mũtu na mauta, na matũvw'ĩka leso, na matwĩthya ndeto ya Ngai. Kwoou vision nĩyĩendee na mbee, ĩtethya andũ kũvika nthĩ sya nza, na ĩyongeleka yĩthĩwe ũathimo katĩ ka Kenya. Kwethwa kwĩ kũseo, nĩtakwata mũtu na mauta. Pastor Gabriel, Ngai amũathime kwondũ ũtongosya kĩkundi, na kĩndũ kĩĩ kĩendee vaasa na kwama o na kũthi nthĩ sya nza. Ndĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Asungi ma ũkanga kana lifeguards o vamwe na atwai ma masiwa nthĩnĩ wa beach ya Pirates yu meenda silikalĩ nene vamwe na ya kaunti ya Mombasa kũĩkĩĩthya kana nĩmaete masiwa ma kũthyũũka ũkanganĩ, kũĩkĩĩthya kana andũ ĩla mekũthambĩa nĩkwĩthĩwa na ũsũvĩĩku. Angelina Muse na ĩ ngewa. Ali Babu, na ũla nĩ coach wa kũthambĩa nthĩnĩ wa beach sya kĩsũanĩ, nĩ kana yu asungi kana lifeguards vakuvĩ 30 nthĩnĩ wa beach ĩĩ ya Pirates nĩmethĩĩtwe makwĩyumya kũthyũũka ũkanganĩ kũkitana na mbanga mate kũĩvwa nĩ silikalĩ ya kaunti. Kuna vitu ambazo tungetaka pia serikali ama county government implement. Kama saa hii hapa tuko kama around, tuko around like 30 lifeguards katika hii Pirates ama public, Jomo Kenyatta public. Na mkiangalia kama saa hii holiday kumejaa sana. Kumejaa sana. Na ukiangalia pia ikifika jioni tide ziko juu. Sasa ile changamoto si tuko nayo sana upande wetu ni upande wa reinforcement ya serikali na county government. Ĩngĩ nũkũweta kana mena ũtũĩka wa kwĩana, ĩndĩ kũkosa kwa mĩio ya ũthũkũmi ta matalu kana boats sya kũtwaĩsya patrol nthĩnĩ wa beach kũĩkĩĩthya ũsesei wa ene nthĩ nĩw'o thĩna mũnene na ũla wĩthĩĩtwe ũimekũmbĩla. Sisi tuko na skills. We have the skills, but the equipment we don't have. Ushaona? Kama hatuna equipment, tutafanya kazi vipi? Equipment kama boti ambazo zinaweza kusaidia sisi kupatrol. Ikifika wakati kama watu wamejaa, kama ni jioni watu wa kutoa watu, ama wakati kama sasa watu wamejaa, kwa hiyo kuna boti at least inaweza kupatrol, kuangalia watu. Alafu pia ukiangalia sana pia, most of the lifeguards wengine pia ni volunteers. Ushaona? Serikali haiwaangalii ama county government zingine pia haiwaangalii. Nĩmenda silikalĩ ĩvikie kũnenga amũika aa mawĩa na ala makũwetwa kana mena ũtũĩka wa kwĩana, nĩ kana kũkitana na mbanga nthĩnĩ wa beach, vala ingĩ maweta kana nĩvaĩlĩte kwĩthĩwa na walany'o wĩ mwanya wa kũkitana na mbanga nĩ kana kũendeea kũkĩlya ũtalii. Lakini the problem with us Kenyans ama the government ni kuwa ni mpaka jambo litokee, disaster itokee, ndo sasa wanakuja wana respond. Of which at this time sasa tuko confused, tuko under tension, hatutaweza concentrate kuweza kufanya hili jambo likafaulu. Naomba tu all stakeholders hapa Kenya involving mambo ya safety waje tukae chini, tu discuss, tupange mipango ili tuweze kusecure our pride and dignity in terms of tourism. Maana tourism ina generate a lot of revenue katika hili taifa letu la Kenya. Ũũ ũketĩ na mbanga ĩla yakĩtĩkie Wakyumwa na ĩla yatumie andũ elĩ matiwa nĩ thayũ nthĩnĩ wa beach ya Pirates, vala amwe ma atwai ma matalũ aa na ala maĩ nthĩnĩ wa beach ĩĩ makũelesya kana kwaĩ na kĩuutani kingĩ mũno. Kulikuwa na upepo mwingi, kulikuwa na bahari iko rafu sana, ndo tukapata hiyo ajali, lakini ikiwa ni maboti, sisi boti zetu ziko fully jacket, fully, kile tokanavyo boti zetu ziko sawa kabisa. O na ũu wĩ vo, kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nũnaumisye mwamũlo wa kwongelwa kwa boats sya patrol nthĩnĩ wa beach syonthe kyelelonĩ kya kwaĩlya ũsesei wa ene nthĩ. Ajali hutokea, lakini we need to be prepared. Secondly, tumefanya mpango, every of those boats zitakuwa na officials from the Kenya Coast Guards. Tunataka kuwe na life savers, and at the same time, in each and every one of those boats, tumeweka mpangilio, tulitangaza nafasi za youth resilience, zile ambao kwamba nadhani deadline inakuja tarehe 27. So amongst the people watakaochukuliwa ni wale wenye experience ya diving, so that we can start taking these people on board. And we need to ensure that the county government will be at the forefront kuangalia mambo kama hayo. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Atongoi ma makanisa kauntinĩ ya Kitui nĩmakũlya asyai malũnge syana syĩthĩwe na mĩtuo mĩseo nĩ kenda sikeanangĩe ũnĩ wasyo. Onesmus Kyalo na maũvoo. Asyai nĩmendeka kavindanĩ kaa masikũkũ maendee na kũthela na syana syĩ na ĩlungu yĩasa kwĩkala na asyai yĩsa ũvingũa masukulu kũĩkĩĩthya kana nĩmalũnga mĩtuo yoo na kũmataa o vamwe na kũmavoya ĩla me mĩsyĩnĩ kwĩsũvĩanĩa na kũlika mĩtuonĩ mĩthũku ĩla ĩtonya kwananga ũnĩ woo. Ũthuthyo ũũ nĩ kuma kũla kwĩ atongoi ma makanisa matongoew'e nĩ mũtavany'a wa kanisa wa GNCA Kyoani, ũla wĩ Kũtha Kĩtui kya Ĩtheo, Pastor Patrick Muo Martin, ũla ĩneena nthĩnĩ wa kyathĩ kya masindano ma wini ala mombanĩsw'e kanisanĩ ũũ waweta kana ve na vata wa amũika kũtawa ĩvindanĩ ĩĩ maendee na kũtanĩa masikũkũ na ala angĩ mavingĩte masukulu kwa ĩlungu ĩasa. Nendaa kũthuthya asyai ta ndongoi, nĩtwĩsũvĩĩte syana ila ikwinaa, ila isyũyũmbanasya, na nĩsyamina kĩrime, yu athi mokonĩ maku. Sũvĩa kana, kana ndũkeke kae. Enda ũneene na kana kaku ĩkalie nzĩ, kanenge maũndũ ma kwĩka, ĩndĩ ndũkee kana keitangatanga. Syana isũvĩwe, imwana na eĩtu, andũ makwatĩte ũsũvĩa eĩtu, na mayũlwa kana kĩmwana nĩ mwana o ta ũla ũngĩ. Nĩ kwanza asu nĩmo athũku, nũndũ nĩmo molika ndawanĩ sya kũlevya, meitanyuka mĩkũka. Na ngyasya, vamwe na kũmatavya, ta twĩ akei ma Ngai, tũvoyeni syana sitũ nĩ kana syaane syĩ na kĩkĩo kya Ngai na syĩ na ndaĩa, nĩ kana twĩthĩwe na ndongoi sya ũnĩ. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ Ann Onesmus ũla evikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, vala wenda amũika kũkwatĩlĩlwa na mboya ĩvindanĩ ĩĩ maendee kwĩkala mĩsyĩ. Enda kũneena na mũika ndyasya, ekai kwenda kũsũnga mũno, nũndũ ĩla ũsũnga wĩsũnga wathi wene. Endeew'a mũno nĩ kwenda kwina ta mwini ũsu ũsũnga wathi wake, nĩ kana kwĩthĩe kwĩ kũseo. Nũndũ ĩla weeyĩkĩa kĩthitonĩ kya kwenda kũmantha kwina wathi ta ũsu, ndwĩyĩkalĩa mana, ũkethĩa wĩ na ũndũ wa kwĩka na maũndũ maingĩ ala mekwananga amũika. Ndwĩthĩwa wĩ nthĩnĩ wamo. Masindano aa matwaĩwa mũminũkĩlyo wa kĩla mwaka, kĩeleelo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana amũika nĩmethĩwa na ĩvinda ya kwĩkala mana, maikelikye maũndũnĩ mathũku na ĩngĩ kũkwatany'a makanisa onthe. Nĩkĩtetheetye ndũa ĩvinda yĩĩ yĩthĩaa yĩ ĩthũku kwa syana. Syale kyu nĩsyĩlikaa maũndũnĩ mathũku, lakini nũndũ wa Kirime, Ndisemba ĩno syana sitũ syĩthĩaa syĩ mbĩsĩ ikĩ prepare na ikĩyũmbanĩsya masindano, na maĩthĩaa na mwanya wa kwĩka maũndũ asu. Kwoou nĩmethĩwa maanĩte matelikĩtye maũndũnĩ mathũku. Kwoou nĩkĩtũtetheesye kũmba ndũa sitũ, na nĩkĩtetheesye makanisa kũkwatana vamwe, ĩkethĩwa ndũa ĩmwe, andũ moneena ũmwe, na andũ mena wendo wa Kĩlĩsto. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na twĩlika kĩwanzanĩ ĩthaũ ya mũthya ya finals sya mathaũ ma Kamũlalani Legends nĩyatwaiwe kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Kamũlalani, ĩthaũ ĩla yĩ katĩ wa Masonga FC kuma wodinĩ ya Thange na Ndaũnĩ FC kuma wodinĩ ya Masongaleni. Na ĩndĩ Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Nĩ nthĩnĩ wa masindano aa ma Kamũlalani Legends Tournament kana Kalto, ala kwa myaka ĩtatũ methĩĩtwe maivanĩĩwa na kũtwaĩwa nĩ ĩkundi ya athaũki ma kĩlavu kya mũvĩla wa maaũ kya Kamũlalani wodinĩ ya Mũtitũ wa Ndei, Kibwezi, umĩlonĩ wa syũa kauntinĩ ya Makueni, vala mwaka ũũ mathaũ aa maetie vamwe timu thanthatũ kuma wodinĩ itatũ sya Kibwezi kya umĩlonĩ wa syũa. Vaa timu ilĩ ivika finals, ila Masonga FC kuma wodinĩ ya Thange na Ndaũnĩ FC kuma wodinĩ ya Masongaleni. Vala ĩthaũnĩ yĩĩ ya mwiso ya finals ĩla yatwaiwe kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Kamũlalani, timu wa Masonga FC watuanga ũũ wa Ndaũnĩ FC mbao ĩmwe ya woo kwa mũlũtũ, mbao ĩla yavingwa ndatĩkanĩ ya 10 ya kĩvĩndĩ kya mbee kya ĩthaũ yĩĩ. Vala amwe ma amemba ma ĩkundi yĩĩ ya Kamũlalani Legends Tournament maineena matongoew'e nĩ mũfadhili woo mũnene kwa ĩsyĩtwa George Mwangangi, maweta kĩeleelo kĩnene ta kũkĩlya inengo sya mũika isionĩ sya ndũanĩ. Na nĩtũkũlya andũ onthe ala ma kũũ Kibwezi makwatĩanĩe naitũ nũndũ wa kũtetheesya imwana sitũ, nũndũ imwana syoka syathoka mũvĩla, we keep them out of mischief, na pia nĩtũendee na kũsisya o talenti syoo, na ũndũ tũtonya ũmaka, na twaendee ũu, ona matukũ mokĩte vu mbeenĩ, nĩtũtonya kwĩthĩa na timu ĩkwĩtwa Kibwezi All Stars, ambapo tĩkaosa talent kwa o imwana tofauti tofauti kuma kwa timu kadhaa sya Kibwezi. Na ningĩ, o ũndũ twaweta, mũnene waweta kuma Kamũlalani Legends, tũkũlya ethĩwa county government nĩtonya ũtũtetheesya iwanza sitũ. Iwanza siilye naĩ, na tũkũlya ethĩwa nĩtonya kwĩkwata grading kana some support from county government in terms of grading the fields, in terms of kũtuma kwĩka iwanza sitũ syĩthaa syĩ nzeo kwa imwana kũthaũka. Kĩu nĩtũkwĩw'a mũyo. Minista wa mathaũ na amũika kauntinĩ ya Makueni, Nicholas Nzioki, ũla ĩvikĩte mathaũnĩ aa na akĩiweta mwaka ta wa 2023, silikalĩ ya kaunti ya Makueni ta ĩkwambĩĩsya kũmantha na kũĩmĩa inengo sya mathaũ isionĩ sya ndũanĩ ta nzĩa nene ya kũtũmĩa mathaũ ta umo mũnene wa ũkwati. Andũ aa ma mũika me mathaũnĩ, ĩĩ nĩ talent yoo maendee na kwĩyumĩlya, na ithyĩ ta kaunti ya Makueni, ĩtina wa mĩthenya mĩvũthũ kana myei mĩvũthũ kana o mwaka, nĩtwĩthĩawa tũimantha ila syĩtawa scouts, moke mone talent ĩla twĩ nayo, wĩthĩe athaũki maitũ nĩmatonya kuma kĩsionĩ kĩĩ o vandũ ta Kamũlalani, makaenda kũthaũkĩa ilavu ila nene sya kũye Ilovi ila ithaũkaa National League. Na kĩngĩ, ona no mĩtũkĩ athaũki mauma kũu makathi ũthaũkĩa nthĩ sya nza. Ĩsu nĩ nzĩa ĩmwe ya ũkwati. Ithyĩ ta kaunti nĩtwĩyũmbanĩtye kũsupport initiative sya mũthemba ũũ kwambĩĩa mwaka ũũ ũkĩte. Nĩĩkwatya mathaũ ma December mwaka ũũ tũendete wa 2023 metha me maseo na manene angĩ kũliko ala twashuhudia mwaka ũũ. Mũtongoi mathaũnĩ kuma Kamũlalani, Mũtitũ wa Ndei, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twatinĩa nzũma nthĩ ĩũlũ wa maũvoo maitũ saa 3:30. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa mo. Na ĩndĩ ĩno nĩtũngĩa mũvea ĩngĩ ala matetheesya kũmbany'a maũvoo ma ũmũnthĩ. Tũkomane ũnĩ saa 1:30 wa wĩoo ngũmanyĩthye maũndũ ala makethĩwa makĩtĩka.